Hai guys, kali ini kita bakal buat slime. Ini dia bahan-bahannya. Aku pakai bahan-bahan. Yang pertama aku pakai lembox. Ini lembox yang kayak gini. Maaf ya, ada kipas angin. Oh lihat dulu. Ada dua. Nanti kita bikin dua. Ada sabun cair. Ada air. Ada slime activator. Ini slime activator ya. Ada wadah dan juga ada ngaduk. Itu wadah. So, ayo kita mulai. Ini dia aku bikin dulu. Keluar air. Lalu Olah dong. Kita mau bersih Helena. Nah, sorry kalau ada lama tuh suaranya kebetulan ada suaranya kecilan ya. Saya mau pegang ini ya. Udah, ini guys. Oh, ada. Guys. Ini udah dituangin gitu. Lalu aku aduk dulu ya. Lalu masukin clear dulunya. Oh, clear. Ini nggak terlalu clear sih ya. Sini. Susah banget guys, susah banget. Ini situ dulu. Ini udah bisa kebuka. Bangin, tapi jangan semua deh. Udah. Oh, ini apa, Bu? Dan bersih. Lalu aduk. Ini kayak tutorial atau kayak tutorial. Lalu aduk. Udah gambar berata. Ini apa, Bu? Aduk. Aduk. Ambil dulu. Aku pakai air dikit aja, soalnya rada kental gitu. Belum kali. Apa sih? Ini kita aduk. Terus kita masukin ini sabun cair. Cukup banyak ya guys. Baju. Lalu aduk lagi. Ini wangian banget ya. Panas. Lalu kalau di cup itu pakai warna dikit aja. Yang jadi inting. Iya. Ups, udah ya. Aku nggak boleh ada bau sih. Tapi ya wanginya. Lalu aku itu masukin slime egg. Ini dia slime egg. Sama dong. Aduk. Sudah nih. Lalu masukin. Sekarang. Ini slime egg ya guys, tuh. Langsung kental. Bawa Slime nih. egg-nya rada strong. Udah. Nggak terlalu strong deh. Udah jadi deh. Tuh kan. Tadi itu udah, soalnya tadi kebanyakan gitu. Buat dulu. Kenapa deh? Tuh, ini udah mau ngental gitu. Ini apa, Bo? Ini apa? Beli. Kita aduk dulu ya guys. Ini udah kita aduk terus kita tambah slime egg sama sabun cair dan jadi kayak gini. Dan teksturnya benar-benar beda aku sama adik aku. Ini kayak apa? Foam slime. Bukan foam ya, cuman foam. Kita lihat guys. Aku lagi bangun. Oh, kayak gini jadinya. Jadi kalau yang kayak punya aku itu kayak gini jadinya. Ini sangat fluffy. Tuh. Cuman stretchy kok. Kalau punya adik aku kayak gini. Kayak gini. Ini lebih sedikit soalnya ya aku memang bikinnya sedikit. Jangan situ deh. Ini enak banget nih guys. Oke, segini dulu video dari aku. Jangan lupa di like and di komen ya dan juga di subscribe. Thanks for watching.